Так, снова в эфире. ХӀинца достаточно коротко поговорим, как продолжить работу канала Даймохк Онлайн. Так, ну, я вот вначале буквально несколько предложений на русском скажу, раз название на русском написал. В связи с новой работой у меня не получается вот в том объёме, как раньше, продолжать эту работу, связываться, потому что новая работа очень трудная, она сложная, то есть всё внимание, всё время нужно. Я элементарные вещи уже не могу даже отвлекаться, но очень трудно. Мне нужно очень многое догнать. Где я живу? Я живу в городе Грозный. Многие вещи нужно догнать. Массаьрга, ва алейкум ассалам, массаьрга. Цундела не получается у меня пока, ну, в том объёме, в котором раньше, точно не получается. Хотя сегодня были несколько моментов, когда звонили по разным поводам, Апти звонили, Апти пересылал мне номер, я там как-то связывался, спрашивал. Вот в частности, запомнилось, что один парень, одного парня вроде, ну как, потеряли в Москве в аэропорту. Но, слава Аллаху, нашёлся быстро. Оказывается, телефон он где-то потерял. В общем, моменты такие технические бывают. Поэтому мы потихоньку работу продолжаем, но вот в том объёме, как раньше, я не смогу. И раньше мы абсолютно с этим объёмом не справлялись. Просто так получалось, что говорили, что вот там Даймохк Онлайн там всем помогает, там, это неправда. Вот, всем мы никак не помогали, у нас вообще не было таких возможностей. Помогали вы сами, помогали вы тем, что приходили на помощь людям, вы наши подписчики. А мы были просто связующим звеном. И Дала мукъ лахь, и собираемся остаться тем же самым. Поэтому как бы, ну, раньше не справлялись с объёмом, и сейчас тем более вряд ли будем с этим справляться. Вот. И поэтому мы сейчас будем говорить о том, как продолжить работу канала Даймохк Онлайн. Тех, кто не понимает чеченский, прошу прощения. Дальше мы будем говорить на родном языке, на чеченском. Спасибо большое. Махкахой, и болх соьга, шун Дела реза хуьйла, соьга селхана хӀокху чохь мел яздинарг а, соьга WhatsApp чохь мел яийтинарг а, комментарийшкахь мел яийтинарг а, поздравленеш яийтина, оцу важа хьалхар-балхар дӀавалар ца лаьара аьлла, иштта реза боцуш хӀума ша яийтина. Ну, массо а яийтина йолу сообщение цхьа чӀогӀа, иштта цхьа дагна там беш, поддержка еш, массо а агӀор иштта сообщенеш яра. Мичара ву боху, со Жимачу АтагӀара ву, цӀера Ӏаш гӀали тӀехь ву. Вот, иштта хӀума дара. ТӀаккха дукха наха чохь яздинарг дӀа ма гӀахьара бохуш, хӀара болх бита ма битахьара бохуш, хӀун де а болх ма биталахь, Даймохк Онлайн канал ма йиталахь, оьшуш ю хӀума бохуш. Дукха дара, бакъдерг дийца деза, суна и иштта аша алар доккха совгӀат ду, суна а, сан накъосташна а, Аптина а, Ахьмадина а, кхечу тхан накъосташна а дуй. Но ас юха а боху, хӀара шадерг деш дерш тхо дац шуна, шадерг деш дерш вай массо а ду шуна. А тхо просто связующее звено бен яц шуна. ХӀунда аьлча цхьа хӀума хилчахь, аша хьахоуьйту, йо, эццехь цхьанна гӀо оьшура аьлча, шу дагӀа а доьлхий, аша дӀа олу. ТӀаккха хӀинццалц оха 47 регионехь, российский регионашкахь, 47 регионехь официально представители главы Чеченской Республики бу. Цаьрга дӀа олий, уьш хьовсий, хӀуна мила те? Алло. Алло. Ва алейкум ассалам. А, собар де, латве в прямом эфире. Алло. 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 Ассаламу алейкум. ХӀинца хьо ву-кх прямом эфире. Бозитал. Дела реза. А, Руслан, хьо вуй? Черто, Руслан вуй? Алло. А, Руслан вуй? Черто. Вуй. Дика ду, Руслан, дика ду, Дала мукъалахь дӀагӀур вац цхьанна, болх бийр бу вай. Мух бина Дала мукъалахь продолжить дийр ду вай. Дика дуй? Всё. Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда. Дика ду. Дела реза хуьлда. ТӀаккха, не, Мухьаммад, Даймохк канал Дала мукъалахь не удалится. Хьайн лаахь нахе вистхила, тӀаккха дӀайоьр ю аса. Дела, да, нах хӀо чохь дика дешнаш язъеш бу, хӀокху чу до. Со кхин хьекъал со вац, хӀинца и цхьа хӀума эр дара аса, дон, Дала боху, Дала ца боху, дон, хьаьжцӀа. Хаза, дон, нахана а, шайна а пайда болуш, миччахь бала, тӀехь бала, аьрру бала. Иштта, дон. Хезча дика а хир дара, гӀулчий, дон, гӀулчий хьовш хезча дика а хир дара. Амин, амин. Дала барт цхьаъ бойла. Дика ду. Руслан, Ӏадика йойла тӀаккха, со охьайилла хьуна. Дика дуй? Давай, да, давай. Так. Эльбрус ТВ вара вай вистхила лууш. Иза набрать вей вай. Так. Ӏийса, ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Ӏийса, цхьа уггар Дала тӀаьхье беркате йойла. Дела реза хуьлда. Дела реза. Ас хӀун связи ваьлла? Ха, 0025656 тӀе цхьа ссылка яхьийтинера ас. ХӀаъ. Франция дӀаваьлла цхьа накъост ву, цуьнан гергара нах лоьхуш аьлла. Ага. Цу видеох, цу хӀуманах хиарий теша? Прислать там ца йири. Маца яхьийтинера ахьа? Тахана яхьийтара аса. Тахана яхьийтиний. Так, цо соьга тахана иштта цхьацца видеош, сообщенеш хьан яийтина, ци Ахьмад бахьанехь лаьтташ дац хьуна, и со бахьанехь лаьтташ ду хьуна, хьан цӀе муха ю? Хизар ю. Хизар. Со бахьанехь лаьтташ ду хьуна, и со просто лара ца во, цо соьга хьан йоуьйту, но я не успеваю читать, просматривать. Да, да, цхьа хӀума дайта, хӀинца хьоьгахь сан номер ма юй? Ю, ю. Вот кхана иштта цхьа исс даьллачул тӀаьхьа со балха дӀакхаьчча, соьга иштта телефон тухий дагадаийта, и ссылка хӀокху тӀехьа яийта суна, тӀаккха вай шиъ сразу цу тӀаьхьавийр ву хьуна цу гӀуллакхана. Мегар дуй? Дала мукъалахь, Ӏийса, Дала мукъалахь. И канал дӀатасий вай, ладугӀу Ӏаш вара со. Дала мукъалахь. Делера маршалла хуьлда, Делера маршалла. Дела реза хуьлда, Хизар. Ӏадика йойла. Давай, давай. Так. А, хӀун боху, Асланбек? ХӀа, не, ца тоьхнера. Хьалхалерниг хир ю хьуна. ХӀа. Хьалхалерниг тоьхнарг хир ю хьуна. Дика ду, Асланбек, давай, Ӏадика йойла. Ӏадика йойла. Дела реза хуьлда. Делера маршалла. Так. Насчёт канала. Дала мукъалахь, ас хӀинца аша оццул поддержка еш а хилча, со гӀелвелла аьлли, сан дог ца догӀу аьлли, даже сан йиш яц аьлла, ас витар яц шуна, Дала мукъалахь. Сайн лаамца. Нагахь санна цхьа хӀума хила а хилла, со дӀа ца къевлча ца волуш, например, хӀума хуьлий, соьх зависит деш доцуш, сан лаамца доцуш, цхьа любой цхьа бахьана хилахь, тӀаккха соьх зависит деш доций, ас дина доций, примерно кхетар хир ду шу дуй. ТӀаккха Дала иштта хӀума ма хуьлуьйтийла. ХӀун олу цунах, болх, кхин цхьа иштта цхьа вариант хӀума ца хилахь, ас хӀун дина, жим-жим бина продолжить бан хьожур ву шуна. Ас вай чохь видеош, ас вай чу ца кхиссахь а, Важа 002-56-56 телефон болх беш хир ю шуна, как минимум, цхьа вогӀуш, воьдуш авари йина, цхьа де эш, гуттар цхьа вайна тӀаги, иштта, как минимум, оцу хӀумашна вай Дала мукъалахь оперативно тӀаьхьадойр ду шуна, хӀумма а кхин хӀинца хийца ца делча, хӀинца йолу ситуаци йисча, кхин цхьа а аьтту ца баьлча а дуй, оцу хӀокху балха тӀехь. Минимум, оцу 002-56-56 тӀе телефон тоьхна цхьана авари хилла, валар хилла, Дала тӀе ма дайтийла, цхьа де эш хилла, вайний, ца каравой, иштта цхьа срочный, цхьа чрезвычайный происшествие хилахь, аша телефон хьатоьхча, и хӀо чу видео яккха сан йиш хилахь, ца хилахь, по каждому поводу хӀо чу видеош йохуш яц шуна. Просто дукха хӀумаш. Просто дукха случаеш ю шуна хӀо чу видеош ца йохуша, тӀаккха, алло. Ва алейкум ассалам. Да, мула. Ваша тӀехь дӀатухур ю аса, прямой эфире вара со, мегар дуй? Мегар ду, да, Ӏадика. Цундела минимум кхин аьтто ца балахь, кхин цхьа хӀокхунах поддержка хилла, цхьа хӀара дӀалело аьтто ца хилахь, минимум аша оцу тӀе телефон тоьхча, новкъахь вогӀуш воьдуш цхьа де эшчунна чу гӀо хир ду шуна, Дала мукъалахь, вайга далуш дерг. Хир дац оха дина, аша дина хир ду-кх, оха просто шуьга и дӀакхачор ду-кх. Цигахь волу в первую очередь оцу регионехь волу постоянно деш дерг дуй, цигахь соьга хьааьлларг от главы республики, дальше, короче, хьааьлларг дуй, любой цхьа хӀума хилча, де эш хӀума хилча, я сразу звоню представителю главы Чеченской Республики в этом регионе. Нагахь санна оцу регионехь представитель велахь, 47 регионехь представитель ву. ТӀаккха оцу регионехь представитель вацахь, я и тӀекхоччохь вацахь, кхидерг вацахь, минимум больше 100 человек ву хӀо чохь, разных городашкара, регионашкара, европейский странашкара, городашкара, массо а меттера. Минимум 100 стаг ву хӀо чохь, ас цкъа вагарвечу хенахь, цхьа ши-кхо бутт хьалха 80, 80 с чем-то вара, именно телефон тоьхна, хӀокху гӀалахь, хӀокху регионехь хӀума хилахь, шега хаийталахь аьлла. Иштта хӀума аьлла, шайга а ца хоуьйтуш, цигахь хилча кхечуьнга аьлча а реза а ца хуьлуш, телефон тухуша, минимум 100 стаг ву кху чохь, Дала мукъалахь. Суна цкъа а гина нах бац уьш. Оцарах, оцу 100 уьш велахь, царах 95, 96 стаг суна 100% цкъа а гина вац, жизнехь муьлш бу хууш а бац, хӀо чуьра просто связехь хилар доцург. Иштта дӀа олу. Юха оцунах гӀуллакх ца хилча, ца хилахь нагахь санна, оцунах гӀуллакх ца хилахь, цхьана цхьа кхин гена дала дезаш хӀума делахь, тӀаккха аса, хӀула вай Москвахь Государственная Дума депутаташ бу, депутат Государственной Думы Делимханов Адам ву, Делан къинхетамца Адамица связь ю, связехь ву. Цхьанхьа иштта тхайн аьттонца царна кхин гӀуллакх ца хилча хенахь, цуьнга связе доьлча, цо хийла моменташ ю, ша телефон тухий, хьежа, хьоьжий, тӀаьхьа волуш, кехат язйош, гӀо деш, нах дӀалеццаш арабаьхна меттигаш ю, кхидерг ду, дукха аьттонаш бу оцу хӀуманна, дукха случаеш ю. ТӀаккха хьааьлла а ду, цуьнан прямой, цуьнан дешнаш ду-кх, хьайга далуш дерг де, хьайга ницкъ ца кхочучу хенахь хьахаийта, далуш дерг дийр ду вай, ца далуш дерг дан хьовсур ду вай, некъ лоьхур бу вай аьлла. ТӀаккха цунна юххехь ву Дагаев Ахьмад бохуш, тоже депутат Госдумы ву. Оцу Ахьмадца постоянно связехь ву, цхьа жима хӀума хуьлушехь, цуьнга телефон тухуш, Ахьмад, эццехь и хилла хьуна, хӀара хилла хьуна, эс дӀалаьцна хьуна, хьайгара телефон тоха, олий, оцуьнга олий, иза связе волуша, ас шу хийла ала ма оларий, со дика кӀант волуш дац шуна, дуккха нах бу болх беш. Представительш бу, депутаташ бу, хӀара Ӏедал белхало бу. Цхьанна болх беш воцуша дукха нах, цхьанна болх беш воцушехьа, дукха нах хаза сан орцах а буьйлуш, 200, 300, 400 километров гена дӀа а боьлхуш, нахе хьовса а хьовсуш, дукха нах бу. Ша дика чохь дийца просто кхуьуш а дац шуна, хӀунда аьлча видеош яха баш, атта а дац дуй. ТӀаккха Дог а ца догӀу, юха-юха чу вийла, сайна а яхь а хета суна хийла дуй. Хотя хӀума кӀезиг-м ца вуьйла со, но каждый хӀума дийца велахь, дукха хӀума хир дара. И оха дан бохург дац шуна, аша деш ду шуна и юха тӀаккха. ТӀаккха соьга ма-дарра дийцича, 2011 годе, аса хӀара хӀума цкъа а дийцина дац, аса именно Европерчу нахера бохуш ду шуна. 2011 годехь со директор департамента внешних связей хӀотточу хенахь, соьга цхьа чохь камера йоцуш, цхьа волчу журналист воцуш, цхьа а воцуш, охьа а хаьина, глава Чеченской Республики Рамзан Ахматович Кадыров ву-кх, цо соьга дина къамел, аса и цкъа а цхьанна дийцина дац, цу чохь цхьа а камера, журналист бацара, аса сиццехь первый раз дуьйцуш ду-кх и. Цо соьга хӀун элира? Суна ахь хӀун дойла лаьа хаьий хьуна, элира цо, цу хенахь. Во-первых, российский регионашкахь дукха шорта нохчий бу хьуна Ӏаш, церан положение баш дика яц хьуна, элира. Церан положение дика муха хир ю? Шу дӀа а доьлхуш, эццехь мероприятие еш цара царний, дӀа а доьлхий вай культура гойтуш, цигара царний, бухара долу Ӏедал белхалош царний, Ӏедал белхалош бохург ду, иштта милици, полици яцара цо бохург, ну, в том числе уьш, церан администраци, шега кхиерг, район, город, там, республика, область. Цара царний аша цхьа юкъаметтиг еш, кхидерг юкъаметтиг мел лелайо, цигахь Ӏаш болу вай нехан гӀуллакхаш гӀоле хир ду шуна, оцу тӀехь болх бойла аша лаьа шуна, и цхьаъ ду шуна, элира цо соьга. ВаллахӀи, элира. ШолгӀа дерг Европехь Ӏаш болу нохчех лаьцна эр ду ша хьоьга аьлла. Европехь Ӏаш вай дукха шорта нах бу хьуна дӀабахана аьлла. И нах кхуза цӀера Ӏедална вайна луьйш бу хьуна, элира цо. Оцу нахана цкъа цаьрца ямартло ма лелаелахь, элира. Цкъа цаьрца дойне ма вийлахь, аьлла. И нах вайна луьйш бу хьуна, церан лийча а бехк бац хьуна, элира цо. ХӀунда аьлча уьш цига хӀумма а хазахетта бахана бац хьуна, уьш хазахетта бахана бац хьуна, самукъадуьйлуш Ӏаш а бахана бац хьуна. Уьш я тӀамах шайн доьзал бовдина кӀелхьарбаха бахана бу уьш, я цхьана хенахь, я шаьш, я гергара нах оцу цхьана хӀуманна юккъехь нисбелла, шаьш цӀахь Ӏийча шайна зулам хир дуй хууш дӀабахана бу уьш, я цхьа могушалла, шайн могушаллан цхьа аьтто лоьхуш, медицина аьтто лоьхуш бахана бу уьш, разный бахьанаш бахана бу уьш. Кхузара Ӏедална ле ца лийча, уьш цигахь тӀе а ца лоцу, уьш цигахь бита а ца буьту уьш, цундела хийла дукха нах лийна хьуна, луьйш ду бу хьуна, уьш вайна лерах, цаьрца гамо ма лелаелахь аьллера лично соьга-м. И сан даге хьаьжжина бохуш а дара, гамо лело, Дала мукъалахь, со цхьаьнца дагахь вацара, наоборот, барт бо агӀо езара суна сайна. И цо элира, Дала мукъалахь, вай миччахь Ӏаш делахь, вай къам цхьа къам ду хьуна, цхьа зама йогӀур ю хьуна, ша берш вовше кхеташ болуш, вовше барт болуш. И хӀокхахь лелош цхьадолу хӀумашах уьш кхетар бац, и кхеташ Дала мукъалахь хан а йогӀур ю аьлла, со 2011 годехь, со департамент внешних связей балха хӀоттуш, цо дина къамел дара соьга. ТӀаккха ас ма баххара, постоянно ас Делимханов Адамица тхайн деэш, тхайн гӀуллакх ца хилча хенахь, цуьнца связи дуьйлура. Цо шега далуш долу гӀо дора, связи волуш дуй, хийла оцу моменташехь, просто ас хӀинца цуьнан цӀераш яхча нийса ду дац ца хууш, ас и ца дуьйцуш, ас ца дийцина шуна дуй, дукха меттигашехь хилла шуна, цо гӀо деш, хьоьжуш дуй. Дукха хӀумаш лелийна шуна дуй. ТӀаккха любой меттехь гӀалгӀайх дерг эр дан, допустим, пример яьлла шуна, кху гӀалгӀай хир бу хьовш. Цхьа меттехь яьллера тхан группи чохь представитель шен. Делимханов Адаме помощнико оцу группи чу кхуссу цхьана ма где-то задержаны там чеченцы, туда-сюда аьлла, цхьа поймали аьлла, короче, и дара. ТӀаккха Адаме помощнико чукхоьссина, хӀокхахь цхьана дӀалаьцна нохчий бу баха, уьш цигахь хӀун ду хьажа, царна оьшуш долу накъосталла де баха шуьга элира. Юха цигахь волчо хьажа-хьаьжа, через пару часов юха ответ делара, хьовсам тхо, иштта дийр ду, но единственное, нохчий бац уьш, гӀалгӀай бу уьш элира. Юха вукхо и еша ма ешшехь ша, аша уьш нохчий бац, гӀалгӀай бу аьллехь, и реза хир вац шуна, в любом случае, аша уьш нохчий бац цигахь берш, гӀалгӀай бу аьлла, короче, аьлла хаахь, и реза хир вац шуна, Разница яц шуна, нохчи велахь, гӀалгӀа велахь, шайга далуш дерг делаш, короче, аьлла. Всё, кхетта деш ду, разговор дац, аьлла. Вот примерно иштта, даже вай гӀалгӀай вежаршна иштта отношение ю, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, хир а ю кхидӀа. Иштта и болх бара шуна беш, и кхидӀа Дала мукъалахь бийр болуш бу. Единственный, хӀинца са цхьа заслуга хӀума елахь, хӀокхахь язйора нах хийла комментарийшкахь, вуьшта соьга язйина, хьо дӀаваьлча, хьан меттана мила луьйш ву и болх дӀа хьабийр бу аьлла. Департамент внешних связей как таковой, он не обязан горячую линию открывать, он не обязан, волчунах, там, WhatsApp рассылки делать, это, ну, так, как бы, общий болх бан безаш бу, но это была, ну, в данном случае это моя инициатива была. Суна накъосташа цхьацца подсказать дина, советовать дина, Онах, хӀинца сай цхьа волноваться деш волу, йицъелла-кх суна теркийстар. СаӀид ву-кх, Франция Ӏаш волу. Оцо дукха и дийцина. Онах, хӀун яра СаӀид? Тимир Султанов СаӀид ву-кх, теркийстар, Франция Ӏаш. Цо иштта, иштта мел дика хир барий, и боху, ас цхьа аудио йинера рассылка, цо иштта дика хир яра хьуна, и дан деза, дан деза бохуш. Оцу СаӀидас чӀогӀа дукха оцу хӀуманна натолкнуть вийра со дуй. Цундела дукха нах бахьана долуш хӀара иштта дӀадолийна, ас хӀара лелош дара, цкъа сайга дӀакхехьалучча. ТӀаккха уже объём хьалха а яьлла, сайга дӀа ца кхехьалучу хенахь, ас уже Аптига элира, Аптис гӀо дийра, Ахьмадс гӀо дийра, дуй, иштта хьадохуш ду. Так, хӀинца ас дукха деха дуьйцу, хӀара кхидӀа продолжить бан. ХӀара болх, суна помощникаш беза, ма-дарра дийцича дуй. Ситуация муха ю? Помощникаша даима, желательно суна юххехь болуш, шайн цхьа зарплата долуш, которыйга хӀума дӀаала йиш йолуш дац. ТӀаккха ойла йича, чтобы вот в таком идеале аьлла мегар ду-кх, цхьа нормально хӀара болх дӀабахийта аьлча, чтобы это была самостоятельная структура, и нахана разный варианташ ю-кх кхузахь, разный цхьацца аьттонаш болуш нах бу, кхин верг ву. Допустим, вот, кхо-виъ таг, виъ хилча вообще дика хир дара, кхоъ хилча, нормально хир дара, шиъ хилча, бакъдерг дийцича, уже кӀезиг хир вара, баш дика справляться а дийр дацара. Кхоъ или виъ таг, царна зарплата дала, цхьаммо шена тӀе а лаьцна, царна зарплата лур, допустим, цхьацца зарплата лур долуш, я кхин агӀо йолуш, чтобы и виъ таг ас айса набрать ван йиш йолуш, ас айса набрать ван йиш йолуш, по конкурсу хьажа а хьожуш, цу юкъа обязательно цхьа таг, звонкиш принимать деш, на звонки отвечать деш таг веза, хӀунда аьлча дийнахь 10-15 человек минимум телефон ца тухуш, цхьа а де долуш дац. Телефон хьатоьхчо, кхаа-деа-пхиъ минотехь къамел дина телефон цхьаллий дас охьаюьллуш яц. Ас хийла и сайга хьатоьхча, охьахуу и 20 минут, 30 минут, 40 минут ладоьгӀу шуна нахе. Оцу Аптиса изжа ладугӀу шуна. ХӀунда дуьйгӀу? ХӀунда аьлча цхьа бала белхош дуьйцуш ма дуй цо, цхьа бала белхош етташ ю цо телефон. ТӀаккха цхьа хало тӀедеана етташ ю, оцу юккъехула хьажа, хӀинца сан йиш яц хьуна, давай, хьо доцца дийца аьлча, тӀаккха ша дуьйцуш дерг а дицло цунна, вуха и дуй. Ну, хала дуй и тӀаккха, ца вешах и соьх аьлла хетар ду, тӀаккха гӀиллакх дац аьлла хетар ду, тӀаккха хала а хетар ду, тӀаккха и цунна хала ца хетар, ладугӀу цуьнга. ТӀаккха мелла а и иштта, хӀа, кхийта хьуна, кхийта хьуна, тӀаккха кхидӀа хьадийца а бохуш, мелла а и сихвалийта а гӀерта, ну, 10-15 минут вот вист ца хуьлуш, почти цхьа а таг ву моьттуш вац вообще. Мел простой хӀума дийца валахь. Шен ша йолу проблема хьайийца еза моьтту цунна, Ӏовдалш ма даций тхо, тхо хӀун ду примерно кхета ма кхетий. Ну, дахло кхин. ТӀаккха один человек нужен, чтобы звонки принимать днём и ночью. Ночью цо, допустим, кхечаьрга хи ца луш, дӀалур яра телефон. И цхьаъ ду. ШолгӀа дерг, на данный момент, на мой телефон, допустим, и на телефон Ахмада 002 56 56 в июле 2018 года мы посчитали, приходило 12 тысяч сообщений в месяц в среднем. 12 тысяч сообщений в месяц, иза дийнахь маса сообщение хуьлу? Примерно суна математика дика яц сан, бакъдерг дийцича. Ну, дукха ю-кх. 12 тысяч за 30 дней сообщений йогӀура в июле. В октябре мы посмотрели, и на мой телефон, и на его телефон уже приходили около 14,5 тысяч сообщений. Уже в октябре, август, сентябрь, через 3 месяца, короче, уже на 2500 сообщений хьалаяьллера. ТӀаккха хӀинца кхин а цхьа ши бутт баьлла, кхин а тӀекхеттар ю, ас проверять ца йина. Дукха хуьлу и. ТӀаккха нужен человек, который один полностью массо а хӀуманах отвлечься а дина, и каждый аудио хьайоьллуш, цуьнга ла а дугӀуш до конца, и насколько важно ю аьлла хьажа хьожуш, кхечунна переслать еш хила веза цо. Этот человек будет занят только тем, что будет все аудио, все видео смотреть, слушать, все тексты читать, смотреть, повторяющиеся, короче, уже йита а юьтуш, важные, что юкъера, примерно сортировать еш, насколько важно. Он, допустим, передаёт другому сотруднику. ТӀаккха вукхо хӀун до уже, он вот третий получается, один принимает звонки, второй обрабатывает все эти сообщения, их очень много, он их обрабатывает и передаёт другому сотруднику, пересылает с номера на номер. Переслать йича, вукхунга хьакхаьччаш уже мел обработанный ю, более важный ю, тогда он берёт оттуда шега, допустим, цхьацца выяснить дан дезачу, информацию выяснить дан дезачу, цо по этому номеру телефон дӀатуху, хӀара иштта хилла боху шу, хӀун ду цигахь олий, цо подробность хотта. Цо подробность хатта а хоттий, кхидерг, вукхо дерг, ша дерг хьа а олий, хӀокхо и шен записать дан дезарг записать дой, он решение принимает, он уже как аналитик, он решение принимает, и, допустим, он мне уже пересылает и говорит, надо позвонить этому человеку, допустим, или представителю позвонить, или к вам позвонить, или чиновнику позвонить. Надо позвонить этому человеку и попросить о том-то, о том-то. Или надо сказать то-то и то-то. Или надо записать видео по такому-то вопросу. Или он уже дальше координирует, что нужно сделать. Цо дан дезарг олу. Это три. И четвёртый, обязательно, который нужен, это человек, который будет снимать видео, который будет монтировать. Не только то, что мы там говорим, а хотелось бы, чтобы канал развивался. Хотелось бы, чтобы канал развивался, чтобы он мог пройти цхьа воккха стаге интервью эца, цо дуьйцуш дерг дӀаяздан, кегийчу наха дуьйцуш дерг дӀаязъян, кхидерг, кхидерг, кхидерг и хӀума леладан. Вот виъ стаг хилча, чӀогӀа дика законно проект боху беш дӀахьур яра. ТӀаккха, если б, допустим, нашлись где-то там люди, которые могли бы, кто-то одному, кто-то другому, взять, ша хӀокхунна цхьана стагана зарплата дала аьтту хир бу шен, вукху стагана зарплата дала аьтту хир бу шен, допустим, аьлла, и кхо-виъ стаг тӀелаца ваьлча, например, мы могли бы, ну, это частный как бы проект, общественный проект, могли бы дальше продолжать. Ас и цхьа хӀума ца боху, ас цхьаьнгге хӀума де ца боху. Ас, например, что нужно, чтобы эффективно продолжить дальше проект, боху ас, мне нужно найти финансирование, вот, для того, чтобы платить зарплату этим людям. Так, желательно нужно, чтобы эти люди где-то сидели. Цхьа офис хилча, тоже чӀогӀа дика хир дара. И ва алейкум ассалам. Иса, Лила, извини, брат, что я тебя так поздно отвлёк. Апти, ты? Просто... Да, да, да. Да, Апти, то хьо эфире ву. Вы был, да? Ай, ай, вообще дело где-то. Могу и маршал, алло, да, массу подписчики, массу активных зрителей и всем, кто болеет за Чеченскую Республику, народ. Да, Алла. Абдуйцу хеш дукцан. Всё, дело где-то, буквы. Дала цхьабарт бойла вай, нохчий. Амин. Дала бойла вай, Дала нийса бойла вай. Амин. Апти ву Нихалой Ӏашур. Нихалой. Так, салам ло ба, хьоьга салам маршалла ло ба, Апти. Всё, всё. А мича ву эфире, Айса? YouTube чохь ву. Да, я вам подключусь сейчас, да, ну, ладно, да. Давай. И вот такой момент. Если бы цхьа самодостаточный продолжать деш, самодостаточный, допустим, проект деш, общественный, иштта продолжать деш, хӀу цунах, юха связи ваьлчахьана дӀалур ду ас, маршал, Хизар. Иштта хилча, цо ша продолжить ца дийр дара, кхин цхьа со стороны хӀума ца оьшу, если бы найти это. Желательно бы какой-то офис, чтобы эти люди могли сидеть. Желательно, чтобы недалеко от меня. Иштта цхьа вариант хилча. Цара и уже обработать йина, допустим, телефон дӀа а тоьхна, дан дезарг иштта аьлчахьана, кхидерг аьлчахьана, тогда мне уже вот юккъехула, у меня, допустим, мысль, голова занята своей работой, вот юкъа я получаю практически поручение получаю от вот наших товарищей, допустим. Они мне говорят, надо позвонить по такому-то номеру, сказать это, это, надо решить такой-то вопрос, там ситуация такая-то. То есть мне не надо звонить, выяснять, хӀун хилла, муха хилла, шадерг, короче. Так, раз дӀа а тоьхна, и аьлчахьана вопрос решается. Допустим, ребята сами уже могут, без моего участия сами могут видео записывать. Окху Даймохк онлайн канал тӀехь араяьлчахьана, цу эфирехь, цу видео чохь верг со велахь, кхин верг велахь, оцу тӀехь Даймохк онлайн аьлла яздина вай эфир, вай канал тӀехь хилчахьана, это значило бы, что это работает наш канал, дуй. Вот иштта хӀума, донаты бохуш, дуьйцу соьга, суна бакъдерг дийцича, иштта хӀума ший хаьа суна, хӀун ю ца хаьа толком, я не разбираюсь в этом. В общем, иштта хӀума ду-кх. Такие вот дела. Кхин цхьа хӀума ду шуна. Это я имею в виду работу за пределами республики. Работа, которая за пределами республики. Работа, которая, допустим, по мэрии, будет цигахьа шайн нах бу, чисто проблемаш озвучивать еш, ГБР бохуш цхьа группа ю оцу чохь кхоьллина, цара проблемаш цхьа ерг обратиться дина, оцу чу воккху, хьажа хьожуш, разбирают. Оцу группе чохь, допустим, мэр ву, ша болу заместительш бу мэр, они реально решают проблемы. Короче, единственное, хӀун ду, ас чохь, Даймохк онлайн бохуш, оха дечехьа, хӀокху эфире вуьйлуш, цхьаболчара ма-аллара, пиарить ца деш, и шадерг дуьйцу. Они об этом не рассказывают. Они делают работу, мэрия, реально со ву оцу группе чохь, буквально второй день. Они реально работают, реально хӀинцалц болх беш, хьадохуш, вопросы решают. Очень много, каждый день по мелочам, дуй, тысячами, тысячами. ХӀумаш решать до шайга, далуш дерг до. Всем там, вот, шадолу вопрос решить цхьаьнгге далур дац, дуй. Но очень многое решается, просто они не рассказывают об этом до сих пор. Я постараюсь об этом рассказать, как работает эта система. Да. Цундела, а я рассказываю то, что вот прежде за пределами республики. Плюс, ас и дийца хӀунда дуьйцу, суна и хазахета, эчхьа цхьана хӀуманах масал эцча, хӀара дина аьлла, цхьаммо ваха а вахана, эца ара а ваьлла, хӀинца. Ас, допустим, дӀахьа даьхьна вай Асланбека, цуьнан накъосташа шайна никогда в жизни мила ву хиъна а воцуш, шайна никогда в жизни гина воцуш волу стаг, оьрсаша каравина цхьанхьа, короче, цхьа бомж санна дӀавоьллина аьлча, хаа а хиъна, просто бала ца кхочуш, Ӏад Ӏийчхьана волуш вала, хаа а хиъна, тӀаьхьа а ваьлла, оцу хӀуманна талла а теллина, цуьнан гергара нах лаха а лехна, цуьнан гергара нах кара ца дича, Асланбекса а, цуьнан накъосташса а, Сайд-Хусейнса а представитель, цуьнан накъосташа а, цара и стаг кхин гӀуллакх шайн хилане хила ца хилча, шаьш чурт дайтина цара цунна, уьстагӀий эцна цара, сагӀа даккха кхидерг эцна. Суна и хӀума дийца лаьа. Суна и хӀума дуьйцуш хазахета, хӀунда аьлча и хӀума дийцуш шуна хаза ма хетий. Вайна хазахета, тӀаккха нахана цунах масал хуьлу, нахана цунах пример для подражания хуьлу, в том числе, нехан синтем хуьлу, цхьа де эшначу хенахь, дуй, вовшех хьовсуш ду-кх вай аьлла, дуй, тӀаккха кхечунна шена цхьа дика хӀума хилча, как минимум оцу нахана уже вукхаьрга хьажа а лаьа. ЧӀогӀа дукха хӀумаш ду-кх цигахь, дуй. Цундела аса хӀара дуьйцу. ТӀаккха суна пиар еза бах, да, современный хан ю хӀара, дуй, в современном мире есть специальные даже пиарщики, которые этим зарабатывают на жизнь от того, что учат людей, как надо пиар выстраивать. В наше время пиар — это целое искусство, дуй. ТӀаккха иштта хӀума ду. В общем, такая ситуация. ТӀаккха ближайший там эфирчикахьа уже счёт, допустим, в принципе, есть этот Киви кошелёк на нашем этом самом 0025656, в принципе, даже Киви кошелёк ю, короче, можно так как-то, да. А здесь мы хотели бы конкурсы делать. Я хотел бы, допустим, конкурсы проводить. Со первый конкурс дагахь яра суна, вайнехан гӀиллакхаш аьлла. Чтобы, допустим, яхьан воккхачу стага, шен чохь волчо, шайн урамехь волчо, любой бахьа ваьлла, на телефон видео снять йина, цо гӀиллакхах лаьцна, нохчийн гӀиллакх муха ду, гӀалгӀайн гӀиллакх, вайнехан гӀиллакхаш муха ду, хӀокхунах лаьцна иштта муха хила деза, хӀара хилча муха хила деза, вайрийн дайша вай муха лелла, хӀара иштта муха ду, муха ду аьлла. Дахьа даьхьна, допустим, нам видео прислали бы, об этом тоже потом поговорим. Видео присылали бы, допустим, на конкурс аьлла, на конкурс «Даймохк онлайн» аьлла. Видео хьаяьча, оха тӀехь выложить йо. Оха тӀехь выложить йо, кто там, допустим, больше лайков набирает, дика шайш выбирать йира, кто больше лайков набирает, цунна, допустим, цхьа месяц на это самое, на конкурс дӀаяхийтина, в течение месяца выкладываем видео, которое вы присылаете, баккхий нах снимать беш. И баккхий нах буй, тахана болу баккхий нах. Дала хан яхйойла цара. Ну, цхьа хан йийр ю, цхьаберш бутт, ши бутт баьлча а вайца хир бац, цхьаберш шо, ши шо даьлча а вайца хир бац. Уьш дӀахьур бу, боьлхуш лаьтташ бу хӀора дийнахь. Вай дӀахьур ду царна тӀехь. ТӀаккха и наха цара дуьйцуш дерг аша снимать дича, чу церан мудрость ма юй, и выкладывать дича, Happy Club Club аьлла, колл-центр, и ахь аьлча дагадеана ду кхунна суна. Хьан идея ю кхунна, Happy Club аьлла. Колл-центр ахь аьлча дагадеана суна, и Дела реза хуьлда, и дагадаийтарна. И хӀумаш выкладывать дича, допустим, каждый воккхачу стаго, зудчо дийцина долу хӀума, цӀера арадаьхкича хенахь хилларг дийцина долу, хьалха заман чохь хилларг дийцина долу, вай турпалхоша лелийнарг дийцина долу. И ша долу хӀума аша цхьа хазниг дахьа а даьхьна хӀо чу дилча, оцу наха царна дӀахьур дац и, вайна дуьсур ду и. Это пройдёт время, оцу воккхачу стаго ала а аьлла, записать дина долу хӀума, это будет на вес золота, потому что никогда в жизни больше этого не повторится. Этот человек со своим жизненным опытом больше никогда не сможет, он не появится, он не сможет ничего рассказать. Цуьнан оцу стеган мудрость ялахь, дахьа а даьхьна. И цуьнгара и вайна пайдехь долу, къоман пайдехь долу хӀума хьаэцна, и выложить дича, кегийчу наха цунах масал оьцур дара. Мелла а. Иштта, допустим, иштта конкурс вай объявить йина, и из вас кто хочет, допустим, может выступить спонсором конкурса, там, короче, в общем, продумаем в ближайшие дни. Пока я ищу возможности для того, чтобы вот на четыре человека зарплату организовать, чтобы они каждый месяц, ну, достойную зарплату, примерно 17-20 тысяч, я думаю, хотя бы. Вот, чтобы это сделать, и чтобы эти люди работали так, кхидӀа гӀоле хир дара дуй, иштта хӀума аьлла хетара суна. Цундела аса юха а боху, Дала мукъалахь, канал дӀакъовла дагахь вац, сан сай иштта йиш ца хуьлу. ТӀаккха хӀокхахь цхьаболу наха хоттура, иштта хӀара болх цигахь хьалха болх бинчехь хьан меттана мила хӀоьттина аьлла, иштта продолжить бийр буй аьлла. Церан обязанность яц хӀара бан. Церан обязанность яц хӀара бан. Церан немножко в другом заключается работа. ХӀара дополнительно тӀеозийна болх бара, ма-дарра дийцича дуй. ХӀара ца хилча а, дукха шорта бу церан болх. Иштта хӀума ду-кх. Так. Иштта хӀума ду-кх тӀаккха. В общем, конкурс вай Дала мукъалахь йийр ю. И конкурс, и яла приз ца хиларх, вай цхьа грамота елча гӀуллакх ма дарий. Так, Юсуп Омаров. Юсуп Омаров, Юсуп Омаров. В общем, иштта хӀума ду-кх. Вайн хан яла буьйсанна 12 долуш ду. Так, Магомед Индерби отправил СМС. Магомед Индерби, ты на WhatsApp отправил или СМС? Если СМС, то смогу, как бы, смогу, это самое, быстрее ответить. WhatsApp — это через Ахмада, суна хьадала жима хало хир ду. В общем, иштта хӀума ду-кх. Дала мукъалахь вай юха прямой эфир бала маца йиш хир ю ца хаьа суна, но субботехь Дала мукъалахь точно хир ю, тахана среда ду вайн. Просто балхара ваьлча кхана, кхана айча, цхьа бераш занятишка лелош, иштта буьйсанна бен цӀа ца вогӀу со, но по ходу вогӀуш машен чохь прямой эфире вала хьожур ву со, Дала мукъалахь. Шун Дела реза хуьйла, оццул соьга ладогӀа дог дарна, оццул бала кхачарна Дела реза хуьйла шуна массарна, Дала сий дойла. ТӀаккха ас примерно, ас къамел дешшехьа, да, это прямой эфир, ас къамел дешшехьа, иштта примерно сообщенеш йоьшуш, иштта хьавогӀуш вара со, Дела реза хуьйла. Массаьрга а салам деллачаьрга, ва алейкум ассалам аьлла, шу салам хьаийца шуьгара, Дела реза хуьйла шуна. ТӀаккха хӀокху тӀехь эфир дӀаерзайо ас. ТӀаккха эфир дӀаерзайо ас. Дала аьтто бойла шун. Дала мукъалахь.